Game of Thrones ass eng Serie, déi en immense Succès op de Streaming-Plattformen huet. Mee dës Serie handelt sech net nëmmen ëm Entertainment. Well mär am LGE hunn eng Optioun, déi sech ganz exklusiv ëm Game of Thrones handelt. Wat an deeër Optioun geschitt, gesitt der an där heiter Reportage. Eis Optioun heescht You Know Nothing, Jon Snow an et geet halt ëm Game of Thrones. Mär hunn am éischten Trimester mat de Schüler gekuckt, wat een alles kann analyséieren. Mär hunn d'Geschicht gekuckt a se mat richteger Geschicht verglach. Mär hunn de Fantasy-Genre gekuckt, mär hunn Quarte, Weltquarte gekuckt a se mat der Quart vu Game of Thrones verglach a mär hunn dat analyséiert vu verschiddenen Aspekter hier. An elo ass et un de Schüler am Fong en Escape Room zesummenzestellen a si schaffe grad dodrunner. Si stellen dee komplett op, vun der Deko bis d'Rätsel, iwwert alles. A mär hunn am Fong decidéiert en Escape Room ze maachen, well eis dat, mär an der Madame Talbi dat extrem gefall huet. A si dowéinst och musse sech mat Game of Thrones auserneesetzen, fir déi Rätsel opzestellen. An mir hunn dat eng gutt Idee fonnt. Maja, mir hunn, meng ech, 4 Gruppen, déi u verschidde Rätsele schaffen. Si musse sech och ënnerteneen ofschwätzen, fir dass se vun engem Rätsel op dat nächst kommen. Mär hunn eng Deko, en Deko-Team a mär hunn en Team, wou d'Geschicht ronderëm den Escape Room e bëssen opstellt, fir dass mer dat herno och kënnen op e Flyer schreiwen, fir d'Leit unzelackelen.